Bonjour à tous, bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je vais vous lire un passage de « Depuis toujours, nous aimons les dimanches » de Lydie Savert. Depuis toujours, nous aimons les dimanches. Depuis toujours, nous aimons nous réveiller sans l'horrible sonnerie du matin qui fait chuter nos rêves et les ampute à vif. Nous aimons rester longuement, les yeux fermés, dans la pénombre et enlisés dans la douceur des draps. Nous aimons nous déplier lentement, lentement nous ouvrir, nous déployer, nous répandre. Nous aimons retrouver la douceur de la main qui dort sur notre épaule et sentir que notre corps est chaud, sensuel, qu'il bat, qu'il est vivant, encore ensommeillé, mais vivant, et parfaitement improductif. Nous aimons constater qu'une longue semaine de bonheur et de volupté rudement refoulée à présent nous reviennent et rendent notre corps heureux, plus vrai, plus dense et plus abandonné. Nous aimons vérifier que ce corps renaissant n'est en rien empêché, entravé, sanglé dans ses costumes, soumis aux gestes radotés qui chaque jour le jettent au dehors, dans le bruit, dans le froid, dans le jour criard, dans la foule bousculée, dans les mâchoires du métro, à l'usine, happé par la vitesse broyeuse des machines, somnambule au bureau, la tête emplie de chiffres et soumis aux logiques du profit à tout prix, mis à disposition. Prenez-le, usez-le, racez-le, essorez-le comme un torchon, actionnez-le. Et pour ce, nul besoin de menaces, ni de flashball, ni de 49.3. Il suffit d'appuyer sur homme. Depuis toujours, nous aimons les dimanches matins, ouvrir les yeux puis les fermer, puis les ouvrir et les fermer, et nous assoupir à nouveau. Nous aimons boire paisiblement notre café, caresser le chat Arthur qui s'étire, ou la chienne Nana qui s'ébroue, écouter la maison qui s'éveille, le parquet qui gémit au-dessus de nos têtes, les premières rumeurs qui annoncent la naissance du jour, et les chuchotements de nos jardins secrets. Nous aimons observer les fissures au plafond qui dessinent d'étranges fissures par où la mélancolie, quelquefois, s'aventure. Elle dessine, ce matin, un grand bateau à voile où l'on peut s'embarquer. Nous aimons les dimanches qui nous donnent le temps d'épouser, à l'instar des jazzman et des chanteuses de blues, nos rythmes intérieurs, nos mélodies secrètes, puis de les caresser, les enjôler, les embrasser, les étreindre, les moduler, les désaxer, les reprendre, en un mot les jazzer, et les laisser fulgurer si le désir les prend. La paresse est Jay-Z. Nous aimons lézarder au soleil comme à l'ombre, lambin, lambiné, musé, musardé, badauder au hasard, aller voir ailleurs si j'y suis, fermement résolu à envoyer valser les invites rusés et à pas putassiers qui s'offrent à nous jambes ouvertes pour nous pousser à acheter n'importe quoi. On ne nous aura pas comme ça. Nous aimons flâner sur les grands boulevards, il y a tant de choses à voir, et faire ce qui littéralement nous chante. Nous aimons plus que tout nous départir des rites casaniers, sous la couche desquels nous vit lentement, sans sable. Nous départir des places assignées, figées, engluées, chemins tout tracés, étiquettes toutes prêtes, le travail à 20 ans et les pads à 90, l'ensemble scrupuleusement classé, consigné d'avance, programmé dans le moindre détail, voyage de noces, promo, médaille du travail, fête de famille, baptême du petit, dîner tous les dimanches avec belle-maman. Nous aimons arracher ce mouchoir de dégoût que le travail contraint nous enfonce dans la bouche, et nous délester des corsets qui nous insèrent et nous étouffent, mais auxquels nous nous croyons stupidement soumis. Nous aimons avoir au cœur la joie de se délier, de se déconnecter, de se désencombrer, de se déprogrammer, de se désaveugler, de se désarnacher, de se désentraver des liens que l'on maintient par lâcheté, par habitude ou par veulerie. Puis, grâce à cette décoïncidence, trouver justement la meilleure adéquation.
entre soi, et une meilleure appréhension du monde. Autant de choses qui s'apprennent, autant de choses à oser, et qui demandent juste une once de courage. Car vous l'avez compris, dans la situation actuelle, paresser, c'est désobéir. C'est ne plus s'évertuer à donner adroitement le change, c'est trahir le modèle conforme auquel on se croit tenu, c'est jeter les pantoufles usées de l'habitude, c'est faire craquer les coutures du costume bien taillé, c'est traverser le mur qui fout l'infini à la porte, c'est fausser compagnie au mensonge mielleux, c'est rompre l'enchaînement implacable des jours qui situent le dimanche tout au bout du tunnel de la semaine, bref, c'est quitter les rails d'une vie focusée sur le travail, comme disent les enfants, puisque le travail, ça crève. Nous aimons prêter notre attention à ces choses que l'amoindrissement par le labeur de nos forces mentales et le peu de temps restant qu'ils ne nous volent pas nous empêchent de percevoir. En quel endroit d'Ukraine se trouve la ville de Bakhmout, dont on parle à l'instant sur la radio, qui résonne dans une pièce proche? Nous aimons que nos pensées vagabondes se hasardent, divaguent, se posent sur un fil. Nos pensées sont des hirondelles et s'envolent soudain vers on ne sait quel ciel. N'est-ce pas beau? Nous aimons qu'elles déambulent à leur guise, butinent, paresseuses ou fébriles, bifurquent soudain, chavirent et coulent à pic, ou se risquent loin, très loin parfois, jusqu'aux nuées. Car rien ne nous exaspère plus que de voir la paresse s'assimiler à une inertie de l'esprit. Non, non et non. Nous le répéterons jusqu'à nous rendre aphones. La paresse n'est en rien torpeur obtuse, ni dédain somnolent, ni morosité complaisante, ni empantouflement mental, ni imbécilité passagère, ni errance vaine de songerie en songerie, ni engourdissement de l'âme, ou pire encore, mort de celle-ci. Laquelle mort, remarquons-le, satisferait grandement les apologistes du travail des autres, qui nous vaudraient allumés au turbin, mais éteints à tout le reste, et ainsi soumis et dociles qu'ils le sont à l'argent. La paresse pour nous est le contraire exactement. La paresse nous ouvre à cette chose merveilleuse, autant que redoutable, qui s'appelle la pensée. À ses puissances critiques, cognitives, imaginaires, chimériques les plus vertigineuses, se déployant tout azimut et se fécondant mutuellement. La paresse nous ouvre à la pensée, messieurs. À ses feux, à ses méandres, à ses bourgeonnements, à ses soudaines irruptions, tout simplement parce qu'elle nous offre les conditions propices à son enfantement, parce qu'elle l'accouche, parce qu'elle la couve, la cajole, la choie, parce qu'elle lui laisse le temps de se déplier, de s'élargir, d'ouvrir ses yeux et de pousser ses premiers vagissements, parce qu'elle l'allaite et tendrement la berce, non point pour l'endormir, mais pour lui donner la confiance et la force de prendre son envol. La paresse, nous l'affirmons, est le berceau de la pensée.